หวัดดีครับ วันนี้มีแนวทางของหวยวันที่ 1 มีนาคมครับ ของอาจารย์วัดป่าสายเขมรครับ เบิ่งแนวทางเพิ่นจะสวด ว่าเขาเจ้าเอาของมาแต่ฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งลาวพุ้นนะครับ มาให้พระอาจารย์สวดทำพิธีให้ขอเลขขอหวยครับ มาเบิ่งพระอาจารย์ไปสวดครับ บรรยากาศสั่นในเด้อครับ ผมมีขากล้องตัวนี้ ญาติโยมมาแต่ฝั่งลาว Su pāramī savā pubbhaṃ arahaṃ oṃ buddho namo buddhāya. คุณพระแม่ธรณีที่รักษาแผ่นดิน พระอินทร์พระพรหมพยมราชนางน้อยเมขลาตัวเป็นแสน คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระฤาษีนารอด คุณพระฤาษีนาไล คุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีสิทธิเดช คุณพระฤาษีหน้างัว คุณพระฤาษีหน้าเสือ คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีล 10 คุณศีล 227 พระองค์ คุณบิดามารดา คุณปู่คุณย่า คุณครูบากก ครูบาเฒ่า ครูบาเหง้า ครูบาเดิม ครูบาศิษย์สอน ลูกศิษย์ลูกหา โมคคัลลาจันโท เจ้าจงลงมาปรากฏในหูในจักขุทวาร กายทวารแห่งข้าพเจ้า และอุทกังของข้าพเจ้า และอุปคุตของข้าพเจ้าด้วยเถิด Nibbānapaccayo hotu. Iti sugata arahaṃ buddho namo buddhāya. โอมคารุคารุ กูจิปลุกพญาครุฑให้ตื่นก็ตื่น พญาครุฑหนีไปอื่น กูให้มาก็มา คมปานคนป่าย กล้าปานคนเพชร ตาดสวาหะ Namo สีสัน ตุน จัมปะ จันตระ อมเย โสรัง กมโพ จันติง เต็ง สิง สัง กรม นัง มะมะ ตะ อิน สิง คู ระ ระ ตะ นัง กะ โร สัง ฆัง อิ ปุ สุ นัง วะ สัง ทัง เย สุ สุ นะ มะ ตัง ยัง กะ โร นะ มะ สะ ยะ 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 ยิ ยิ กุ ปะ ระ บัน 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 จัน จิง แฮ ยิ กุ นะ มัง กัง สิ ยิ มะ ตัง ตัง กะ โอ สิ ตะ มะ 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 กะ ทะ นะ อะ นะ วะ กุ ปะ ปะ ติ อิ นิ มะ มะ ตัง กะ กุ อิ ปะ ระ นิ ยะ ยะ นะ ระ นัง วะ หิ กะ โร หะ มะ นะ อิ ริ สิ นะ วะ บัม ปะ บะ อุ ปะ มะ ตะ นะ ระ นะ มะ ตะ ติ นะ มะ นะ มะ ตะ มะ อิ มะ ตัง ตัง จัน จัน นะ วะ ดี ลือ ลือ อึด ตึง กึง กึง สัตตะ เย็น จิง นัง มะ มะ อัน ติ กะ หา นะ มะ อัน ติ ปะ ระ นะ มะ มะ อัน ติ สิ เต มะ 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 อัน ติ กุ สะ นะ วะ มะ มะ สัง วิหะ ปุ กะ ยะ ปะ ปะ อุ สะ ตะ มะ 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 อัน ติ สิ ติ มะ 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 อัน ติ นิ ฆา โย นะ โม ปัจจะ โท นะ มะ อัน ติ ปิ โท นะ กะ ปะ อัน ตะ ปะ หิ นิ วะ ตัง กะ ปะ อัน ติ ตะ มะ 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 อัน ตะ ติ ตัง กะ สา นะ มะ อัม ปัฏฐานะ นะ นะ เน ติ ติ ปะ ระ นะ ปุตตะ ปะ ระ มิ ตะ มะ ปะ ระ มิ สัง ฆัง เปิด ตะ มะ เปิด สัง ฆัง เปิด พุทธะ บังเกิดเปิดโลก โลกา ธัมมะ บังเกิดเปิดโลก โลกา สังฆัง เกิดเปิดโลก โลกา อัน สติ ปัญญา นะ มะ กะ ติ ปัญญา สัน โด ดี นะ มิ โค นะ มะ ปุจจะ ปัญญู จุน จุน จัญญา นิ มะ หะ มะ มะ อิ ติ ปิ โส ภะ คะ วา นะ โม พุทธายะ Namo tassa paṭhayaṅga anti pisācutapakā anti namatthaṅgahāya nama anti pisācāya nama anti pisānava tabba anti tikappaṭṭhānava anti pakasānava anti pisukoso namatthatati inti pakasānava anti pisonakaṭṭhano. Namo tesaṃ kattha ampitakamānānaṃ ampattesaṃ nama ampakatesaṃ nāgā nama ampakasitā nama kattha anti pisācano vattamaṅga añcatikatamaṃ añcapaturiya namassakā anti pasaṅkatā nama anti pajānātāti inti pisācā nama pabhūmā devā gamamihaṃ evaṃ koso dussā sabbaṃ pabhūmā tapparūriruñcañca añcaraṃ karaṃ uṅkasi ipikataṃ naṃ vāhanaṃ va anti bhikkhūnaṅkañca apakabhikkhūnaṅkañca anti bhikkhūnaṅkañca ampantati minamānaṃ apatimā mānamattā antapakati inti pisonakañca antamati impitantapakahanava inti pisokaccannava putava anti piheyanava ampatā aniyyono namaka añcaparaṇinonaṃ uṅkasāsate inti kukukasaṃ nate inti pikukasaṃ nate inti pikukasaṃ nate inti inti sanaṃ va inti kasaṃ kacinnā vikasanaṃ kinnaṃ appaṭighānakanaṃ namaṅga antapakaraṃ maṅgukaraṃ kaccanaṃ apakahanava anti pakahanā oṃ karu karu kuhu papaka papa puthūnaṃ va anti kakaccanava anti pitoto cetaṃ te Nāmattha appaṭihaṃ gahaṇā vā atthi haṅgahā atthi piṭṭhihena vā atthi piṭṭhujjhunā vā atthappakāsanā vā atthi paṭiccheto atthi piṭṭhitaṃ vā paccattaṃ vā paccitaṃ paccitaṃ sutattā abhiññā. Nāmattha taṇhāvihaṇā vā atthi bhikkhūnaṃ atthappakā bhikkhunā vā atthavāya atthappakāsi iti visuddhūto bhava āsīpīsaṃ ñātaṃ. Nāmaṃ karossataṃ iti bhikkhānāmaṃ āhunoma atthi te bhikkhasanā vā atthappa atthi pakkaṭṭhānā vā iti dussukkappasānā vā atthappa te iso. Namo tassa iti siṅghabhānā vā atthi pisūnā vā kā atthappatehīnā vā atthappisuttā atthappakāsanā vā atthi pisūnā kā appaṭūnāmaṃ esa saraṇaṃ vā appahānā vā atthi pahīnā atthappakāsīti iti siṅgahānā vā atthappato appaccannānā vā atthi sisūnā vā annīni nassati iti pattitaṃ gahaṇā appaṭhanīmi dussukkappā anāmimāma atthappasāyinimā. Nāmattha hīnā atthi saṅgahānā māmimānā atthappasītānaṃ vā atthi pisānā kā appaccodo. Namo tihaṅkā atthappahānā vā akkappahānā iti pisaṅkappo atthi pahānakatā atthi bhikkhasanā vā kā appaccannā nassati kittiti appattā. Nāmattha atthappakahāya nānīmi susuññāya nāma atthappahāya na appakāsi appahāya. Nātha atthappakappaṭihīneti kappahānakā atthi piṭṭhihānakā atthappasi iti piraṇunoto tānaṃ sattā vā animānamā nāma atthapparatitaṃ kuvvati. Natthi setaṃ ukāsa vadāmi sesaṃ kassānāva pabbajā atthi kappasānīti kusānavata atthi pettaṃ tañca tānaṃ vata kāhāyānaṃ appaṭitinīnakassa appaṭātiyo dummakaṃ. Namo tesaṃ tatthappamāmā atthappamāmā atthi sakkappamāmā atthathīnānaṃ vā appaṭātīnā vā māmā atthathāyānaṃ atthi pakkhānāmā atthi pisūnā vā nāma anāmā. Nāma tathāna iti tathānā vā atthappatthānāni iti tesaṃ kassānāva atthappatthāhīnaṃ ajjhattaṃ uggakkhaccaṃ iti bhikkhuṃ tattavaṃ khammañca atthappakaraṇo no appattatthaṃ yo okkannā. Nāmattha kā tesaṃ kassānāva atthi pisūnā vā atthappakaraṇā vā atthi pittaṃ kassānāva tuṭṭhapittaṃ patthapittaṃ kaṭatthaṃ isiyāvataṃ māma atthayo. Namo atthappakāyinīnaṃ ajjhappahānā vā atthi pisā kassānāva atthappatthānīni iti pisānaṃ kā appaṭutā vā atthi pittaṃ appaṭuto dippattaṃ vā. Nāmattha atthi kassānāva atthappahīno nāmagahānā vā atthi pisussukappa ajjhapparāriko dhammo te ivācākālito dhammo vā atthi pārājiko to dhammakācetavato vāti. มันเบ็ดแท้บัดนี้ สองตัวก็เป็นเบ็ดสองตัวอยู่บัดนี้ มาสิมาบัดนี้ Bhummā devā gamamhi issavā devā samāgamā abhummā devā kappa atthi te pihāya mama bhummā devā ajjhappakānāva bhummānaṃ devānaṃ suttā pabba atthi bhāva mama mama tattha pabba te yo mā kappanāva namo mama tattha pati te kapo amma tati senavati iti pahāya te te ka um kalu sutu kappa ma na kalu kusu saṅgha ma akappalu sutu saṅgha khaṃ ma akappalu kusu saṅgha pakhaṃ nama. Nāma appakahānāma appakahānāmāti iti bhikkhu hāma satta bhikkhu pacchānāma appakahānāma nīnite saṅgha appatanti aññivaso nāma attipataṃ. Nāmattaṃ akāsānaṃ veti bhikkhu muhu nāma hānāma atti bhikkhu sūti iti titi bhikkhu sakkacce anāmatu taṅkaya kammata appatito taṃ pama aññā. Nāmattha attappathīnānaṃ appaṭātā atti kukammaṭṭhā hānāva atti bhikkhu sakkā atti sipeccattaṃ vā appaṭātā atti bhikkhu sakkā tattha ammattha parito diti pakkhātikā dhammā attappatito. Namo appahānāti iti thānaṃ vā appakahāmāti atti bhikkhu kappacchānāva bhikkhunā sakkacce sikkhāsu atti pakkhācchānāva bhikkhunā vā attappatā atti tipiccataṃ kā. Nāmatthatā aññapadānā vā aññapidūnako apadānā vā aññapidānakapā aññapidānaṃ vā aññapakāsi aññapidetaṃ kacca alamattacittimaṃ ato alamattayena metacchanda aññapadānaṃ vā aññapidūna vā aññapaṭṭhāsi aññapakāyānā vā aññapidūnakapā aññavattamānāni aññapidūna vattati navatthatā aññapidānā vā aññapakā anamatthahi metaṃ kaputtā vā metaṃ cattā vā metaṃ aññattā vā mattāti issavakano vāti. Namattha appaṭiccakā ca aññapidānā aññapadānā aññapidīpiko sattā avapidūna vā aññapakapidūna vā aññapacattāni aññapadānānaṃ namattha aññapakāyānāni aññapidūkamādūhānā vā aññapikāyantati aññapidakkhā vā yante aññapidūsunakā amāno vattati aññapidūsukapacattānā vā aññapikāyayo namo aññapadānāti aññapidānā vā aññapahīnakā sattā amānā pārājiko dhammā tesaṃ kato oneva nakato tuṭṭhopakā aññapahānaṃ vā appakācikkhānaṃ vā aññapakikacchānaṃ vā aññapakācittānaṃ vā aññapakācitūnaṃ vā nakapā aññatavattametadakkhānāni aññapidūna vā aññamattavā aññapakāyānā avatiṭṭhutokopacamā aññapasaṅkhātā dhammo nemi issavattaṃ apuppacca. Namattha aññasekkapacchāti aññapacchānā vā nama attupacchā namatthakā sattā aññapikacchānā matthakā aññapattimatthakā aññapatidānako ucchippeṭiyo vamānā aññavatiṭṭhusokapacchā aññavatiṭṭhusokacca. Namattha tattha aññapicchānakā appaṭipicchānakā aññapicchānakapā aññapahīnotusuddhamācacca aññapitakkapacchā namattitaṃ vuṭṭhaṭippaṭitaṃ uttamattitaṃ upajjhānā namattitaṃ cittitakkhācca aññapicchūna vā namo akacciyo vā kaṭṭhakacci uttavakkhāvati. Ukāsa yathā yakkhācipi sasuññagamā sacchikiriyosotthagahāmā yakkhācipi kukkaccamatā appaṭicchū gaṇanā vā kampitesu sattapā accayantipi taṃ sattayānaṃ vāpi taṃ saṅghipi dukkhusamāhaṃ nāgā amihaṃ navaṃ naṃ apaccayo namo taṃ santucce apikaccanamāmā aññapakāhānānā vāti. ขาดเครื่อง ขาดเครื่อง มันเหลือศูนย์ท่องใส่เนาะ บัดนี้เนาะ ไม่ คันบ่มีศูนย์บ่ได้กินครับ งวดนี้ แปดครับ ขาดเครื่อง เด้อ ปู่ขอมไว้บัดนี้ Na yā satthānaṃ sati kiñcu saṅghaṃ upajjhāyati hīno kupakā sataṃ apakuppaṭihīnaṃ laghūpaccannaṃ aṅgapaccannaṃ vā aññapako sūtaka issukupakā kheminaṃ ukāsiṅgaṃ vaṃ vayyaṅkaṃ kho aññapisaṅkiṃsu sutaṃ vā kho humā ākāse eko sunakkhappako kappaccanīneko humā yathā vāmaka aññapakacchāya ñāññāyamumānā aññapidūnakopā aññapidūnakahāya apakahāya nāma aññapidūna nāma nāma mama nāna nāma aññikāya nāmattha aññakāne aññapidūnakā apidūna vā aññapakāyāna nāma aññapitakapāya nāma aññukapāti aññukapāya nāma aññapakāya nāma aññapakahāya nāma aññapidūnanāya amakuppaṭidūnavāya aññasakāci aññakuppaṇṇā vā aññavāya nāna vā mama tattha aññakuppaṇṇānavāya tattha appaṭikūnavānāna nāma tattha aññapidhimmitukuppaṇṇā aññavātānaṃ vā aññakuppaṭiṭṭhānaṃ upakācikkhānavāya na appaccati aññapidūsunavāya tapo appaccāya nāma taṃ kato aññimaṃ tapace aññikacchānaṃ vā apakācitu tappakahāmānā aññapidūkacchā aññapidūkapahānavāya tappakiko amātave yasaṃ savācituṃ tutu namukamānene tesāya nāma aññamānānā vā aññapidūtu tappakā aññapidevasūnavā nāmattha aññakapahānavā aññapahānavā te aññapikacchāyāna avatiṭṭhitipi taṃ yāvatiṭṭhaṃ supatiṭṭhaṃ namassati. Cittaṃ gacchāmata anti vā, cittaṃ gabbhānā vā, cittaṃ gacchānā vā anti, pīto nava nava nana añcapatthāneni itipi so navāya. Ñañaña upajjhāyāya apuppajjhācāre dhamme saṅghe te iti saṅghaṃ yo no nama antapatti iti vadena ca kapu avadena nama natte ipi kuso navāya hanamahante te ipi sutho vāya napa antavato cittaṃ gacchāmanaṃ vati iva saoya. เป็นสิเนาะ บาดนี้เนาะ จับไปทีละเนาะ อ่ะ มีจักตัวดู เขียนจุ่มบริษัท Nama antapatti dukkho pacca antipatti dhammā nava nama antipitti dukkho pacca nama itipi so nava nama antapattāyo nama kammanā nama nama antapattā nama taṇho nama antahipattā nama antipitti dukkha pacca paṭhaṅgama nama antapatti te nama antapatti kho nama antipitti nama anta apitti te yakkhappa nama no ampataki kamma nava nama antipitti dukkha antitipittaṃ nava rajaṃ dukkhaṃ raja nama dukkhaṃ nama dukkha yavi nirayasava dukkha miti dukkha nava jhānaṃ atipi kutu nāgānaṃ ijavati nama iti yakkhā nama tiṇṇaṃ kapuhama canta iti te te nama ta antipattha apatti iti duso nama apatti diso nama antapakati imetaṃ vappaku vama vametaṃ acaṃ kappa anaye napati antitihina antapahani mina antakati ipi tattapangahama tato upititaṃ vajjivati ไม่ไปแล้ว โอ้ย เจ้าพญานาค พญานาคเต็มถาดเลยบัดนี้ เดี๋ยวตัวมันหักออกนะ ตัวมันหักออก ตีเบิ่งดู เอา โอ้ย เอาไปลงไปตีขี้เบิ่ง พิจารณาเบิ่งดู สงสัย มาดูพี่น้องเฮา เอา ตีเบิ่งช่วยกัน ตัวใดบ่งาม คัดออก หนึ่งวัน พญางูใหญ่แนวน้อยเนาะ หัวก็มี โอ้ แปลกเด้เนาะ อาจารย์เขาปิ้นกลับทางนี้ ปิ้นทางนั้นแฮงลายงาม มันจังสิเป็นลายกว่าสิว่า ลายงามพร้อม แม่น นั่น นั่นเด้ นั่นเด้ ลายทางไทย ลายงามพร้อมหมดเลย ลายอีหลี พญางู ตัวส่วนผู้ใดมาสั่นสุว่า ของแท้เลย ของแท้เนาะ ไม่ใช่ อันนี้มันหยังงูนี่เฮา อันนี้ก็สาม เนาะ เพิ่นก็คือกันอยู่สาม สาม 73 38 แต่เพิ่นนี่ก็เดี๋ยว 83 เพิ่นนี่เขาก็นี่จับขึ้นมาเป็นแปดนะ มันแตก 83 ตัวนี้แตกว่ะ พญานาคเจ็ด 783 ฮะ 783 เออ พญานาคก็เป็นเจ็ดแล้ว 783 ศูนย์มันตาย บ่ต้องเอา หนึ่ง นะ อย่าเชื่อเขาเลยได้อล่ะ เขาก็เว้าไปซื่อๆ แต่ว่าเจ็ดมาแท้ๆ 783 ตัวแรกงูค่ะกระดาษ เป็นเจ็ดแล้วเห็นบ่ บ่ต้องไปตีเป็นอื่น เป็นเจ็ดไปแล้ว หัวงูก็คือค่ะ เอา นี่ละอัน ล่องไป หางก็คือค่ะ เป็นมาจากฝั่งลาว หัวก็ยัง เป็นคือฝั่งลาวน่ะ 783 ยังวะ ก็ได้แต่ 78 87 บ่ทันได้บอกดอกบัดนี้ เขียนไปแล้ว อันนี้เฮาเป็น อันนี้คันเฮาบ่งามเฮาก็บ่เอาเนาะ อันนี้คือบ่ขวม เนาะ อันนี้บ่งามบ่เอาเนาะ เอาออกเนาะ ขวมบ่ได้ เป็นสามแล้วเด้ ฮะ เป็นสามแล้วเด้ ขวมบ่ได้ ตัวนี้บ่ตัวบัง นี่บ่ ครับผม อันนี้เด้บัดเฮาที่ ขวมบ่ได้ มันขวมเจ้าก็สิเบิ่งเป็น ตัวจับมันหัก บ่ ตัวนี้แหม ตัวนี้แล้วว่าคือบ่ขวม ลงสิไปขวม ต้องได้ขวม มันสิเป็นหยัง ขวมมานี่ก็สามคือเก่า มีแต่พญานาคมาหา อันนี้มันเป็น อันนี้ 77 นี่คือ 77 ตัวนี้ มันจะเป็นไทยบังสองตัว สองตัว ไทยบังสองตัว คือมันบ่ให้ ไทยบังสองตัว คืองวดอัน 168 งวดนั้นก็ อันหนึ่ง 168 นั่นงวดนั้น 159 038 คือกัน นี่บังคือกัน 768 ตัวเดียวกันก็เลขคือ อันนี้สาม ครับ ทำพิธีเสร็จแล้วครับ พิธีขอโชคจากพระปางประธานจากฝั่งลาวเลยครับ งวดวันที่ 1 มีนา 65 ครับ ได้ 783 703 768 168 037 ครับ อันนี้เลขธูป 087 ครับ จะหน้าเบิ่งเด้อครับ อีกที่ทั้งช่องก็ได้ครับ คลิปนี้จบไปทางแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ อาจารย์วัดป่าสายเขมรครับ ขอบคุณครับ